Koktisalo Rani Komlapati Express train malkhungo manjakha kaitham siba packet bisingo 48 kg sidi kwran. Abo hai kheno khorok dok sidi baniya khlainairokno romkha Agartala GRP thanani police. Paithago Teliamura thanani police rokni thani o yapharwi rwkha borokno GRP police. Koktisal aichugo Hindi tokeni kosolo Teliamura rail station o train bathakya phano cholijak Rani Komlapati Express train malkhungo kasawi thangkha khorok dok siklarok. Khorok dok siklarokni yagono tongo kaisa kaisa khe bag. Borokno nugwi suspect wngkha Teliamura rail station o duty tongnai GRP police rok. Aboni bagwi Agartala rail station ni GRP police no rohorjakha aboni koktwma. Paithago Agartala rail station o sogwimani yagulo Rani Komlapati Express train malkhungo naitugwi manjakha kaitham chiba packet bisingo 48 kg sidi kwran. Abo hai kheno khorok dok sidi baniya khlainairokno romkha Agartala GRP thanani police. Paithago koktisal hor diporo Teliamura thanani police rokni thani o yapharwi rwkha borokno Agartala GRP police. Manjakmani sidirokni hatio hatidor 2.5 lakh hai wngnai hwnwi sakha Teliamura thanani khoroksa police officer. এটা কালকে তেলিয়ামুড়া স্টেশন থেকে নাকি এরকম বলে মাল যাইতে আসলো, তো আরপিএফ পার্টি ট্রেনে ডিউটি থাকা অবস্থায় তারা দেখছে, দেখার পরে রানিং ট্রেনে তারা আর এখানে নামাইতে পারছে না, তারা ওইখানে গিয়ে মালটা আগরতলা ইয়ে করছে। করার পর আমরা খবর দিচ্ছে, তখন গিয়ে আমরা গিয়ে কেস আমরা থানাতে হয়েছে, আমরা গিয়ে এটা ইয়ে টিয়ে আনছি। কয়টার সময় ঘটনা হয়েছে? এমনি মাল দিয়েছে। কয়টার সময় হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনা হয়েছে ভোররাত্রে 3টা 4টার দিকে। মানে আজকে ভোররাত্রে? ওই, এরা কোন সময় গিয়ে আপনারা হ্যান্ড ওভার করছে? আমরা হ্যান্ড ওভার করছি তো 5টা 7টার দিকে, আমরা 5:30টার সময় কেস রেজিস্টার করছি। বিকাল না সকাল? বিকাল। কতজন অ্যারেস্ট হয়েছে? ছয়জন। কই থেকে কই যাইতেছিল তারা? তারা কই থেকে কই ডিটেলস এখনো পাইছি না, তবে খুব সম্ভব তারা তো রানী কমলাপতি ট্রেনে আগরতলা যাইতে আসলো। আচ্ছা, এই ওই কতগুলা প্যাকেট এবং গাঁজা না অন্য কি? গাঁজা বলিয়াই প্রকাশ এনে আপনার 35 প্যাকেটে 48 কেজি। মানে ব্যাগ হইল আপনার ছয়টা bag. Manjaknai khorok dok siklarok jotono phatar hasteni, phiyaba tamoni bagwi Teliamura rail station ni Agartala rail station o thangkha borok, abono twiwi chaitogwi naitogwi tongo tabuk Teliamura thanani police. Teliamurani simi Hiranmoyni kokthum, Chini Khorang.